Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral, bienvenue sur Piment TV, bienvenue dans l'océan Indien, bienvenue sur l'émission Koz pou nou, Koz pou nou, l'émission qui reçoit des artistes qui sont connus, mais d'autres aussi qui sont pas bien connus, parce que l'émission de cette année Koz pou nou réunit l'émission Brève Rencontre et Koz pou nou, pour ne pas faire de discrimination entre les jeunes artistes et les artistes un petit peu plus âgés, ou bien des artistes qui ont fait un petit peu plus de chemin. Koz pou nou, c'est donc l'émission artistique de nos chaînes Kanal Austral et Piment TV. Et aujourd'hui, dans cette émission-là, on a le plaisir de recevoir quelqu'un, il s'appelle Ti Prince. Oui, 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 ici aussi, on reçoit des têtes couronnées. Ouais. Il nous vient de Saint-Joseph, il s'appelle Ti Prince, son nom d'artiste, et on a le plaisir de l'avoir avec nous aujourd'hui, ici même, sur les plateaux de Kanal Austral. Bonjour Ti Prince. Bonjour Jean-Claude, bonjour La Réunion. Koman i lé ? Lé la, mon, dousman, dousman. Ouais. Kom i di, tèt kouroné, demoun pétèt va ri in ti pé, hein, mé out nom d'artiste, sé Ti Prince. Ouais, Ti Prince, ben. Hein, é talèr mi dizé konmsa ke pétèt kan ou té pti, ou la lir le liv de Saint-Exupéry, hein, le Ti Prince, non, non, non. Sé ke, alor, avan, nou la komansé apré, mé avan, rienk nou dé, poukoi i apèl aou Ti Prince konmsa, hein ? Alor, Ti Prince, an fèt, si ou vé, Ti Prince, i vien de, i remont in pé dé zané, an fèt, sé di in dada pou moin dan le maloya, mélanz nasion dan le tan. É kom mi partaz lé sèn èk banna, tousa, mi parti oir banna an konsèr, mi té admir banna. É d'in kou, Thomas, li di amoin, ah ouais, in zour, sra le Ti Prince maloya, ou. Ah. É di kou, le Ti Prince, li la komans apèl amoin konmsa, dan le shemin, demoun la kri amoin konmsa, ben, ziska zordi, li arèt la mèm. Ah, donk, di kou, ou pran sa kom nom d'artiste. É di kou, mi di, bon, lé pa mal kom nom d'artiste, di kou, ben, mi pran, hein, mi pran pou fé, Ti Prince. Ouais. Parske ou fé du maloya, mé pa ke, hein, nou va oir par la suite. Ouais, ouais. Mé vréman, le maloya, sété out mizik de prédilection au départ, konmsa, hein ? Ouais, té le dépar. Maloya, té vréman le dépar. Kom dan le tan lontan, navé pa tro le moiyin pou ashté matéryèl, té zoué maloya, moin èk mon gran frèr, in vié banbou, in mok fèr blan, té tap dé zafèr. Ouais, parske maloya lé trè sinp de zoué. Èk in boushon marmit, ou fé dézord. Èk in boushon marmit, hein. É la, ou antann sa, banna laba dan le sid i di boushon marmit, i di pa kouvèrtir marmit, hein. Voilà, boushon marmit. Sé in polémik shé nou, sa, sur les émissions de cuisine, hein. É donk, sé vré ke ou la komansé par le maloya, ou la zoué dan plizièr group osi, hein. Ouais, nou la akonpagn dé troi group, nou la akonpagn in pé Tonton Selo, nou la zoué, ma u lokazion de partaz la sèn èk défin Gramoun Lélé, dan lé zané 90, dan in kabar pou 20 désanm. É voilà, avèk Mélanz Nasion, donk, sak i vé dir ke néna in bout de tan konmsa ou lé sur sèn. Ouais, in ti bout de tan, nou partaz la sèn, mi fé osi, épi, ouais, ouais. É dan le maloya de mintnan, la, na kèlk artis i fé in ti pé de, kom ou, sétadir ke i fé du maloya, mé apré, i pé shanté ot shoz osi. Oui, zot i pran zot lanvol, kom i diré. Ouais, ouais, ouais. I pran zot lanvol, pi an fin de kont, si ou vé bien, Ti Prince, i vé pa rès ke dan le maloya, Ti Prince, i vé éséy toush in pé dot inivèr mizikal osi, pou dékouvrir é pou trouv lapéti osi an mèm tan, hein, lapéti mizikal. L'Indigo. Ouais, l'Indigo. L'Indigo, pou moin, l'Indigo, sé in poèt maloya pou moin, parske sak li la ramné isi, dan son manièr de shanté, dan son manièr fé pas bann mésaz, mèm bien ke défoi, na bonpé i konpran pa tro son langaz, mèm ke na in pé an malgash ou afèr, mé apré, lé vré, lé pa vréman lé parol ki ralor, sé le stil de mizik, lénèrzi ki dégaz. Lé gars néna sur sèn, tousa, i donn aou lanvi de bouzé, ouais. Ah ouais, ouais. Sé sa ki fé ke l'Indigo, mi aprésié bien pou sa, an fèt. Li la fé in featuring, mé, parske mintnan, i di pi in duo, i di pi in machin, i fé in feat, kom i di, hein, an anglé, nou koz anglé osi, nou, kom la, hein, é avèk Désiré François, hein, le group Cassia. Mi propoz ke nou rogard sa in ti kou tout de suite. Pa de sousi, kas pa la tèt. Lé bon, hein, alé. Indigo avèk Désiré François, le morso i apèl Zanfan Zilwa, mi kroi, in afèr konmsa, hein. Alé, nou rogard sa tout de suite. Séga mon lavi fine amenn moin bien loin, li montré moin koman bizin partazé. Maloya, néna lontan ou lé la, aou mèm mon tata, mon gran frèr. La fors nou la mizik, kan nou mélanz nou la voi, li briyé konm in flanbo dan noir. Maloya, mon gardien sak domin, ou la mont amoin sort dann sagrin. Zanfan si loi nou koste partazé, nou lamour, nou lamitié èk nou lékèr. Wé, oh, zoué nou la mizik, zanfan si loi. Dopi fine nésans ziska laz la konsians, ou la galiz mon somin pou moin oir pli loin. Wé, oh, zoué nou la mizik, zanfan si loi. Wé, oh, dans nou la mizik, zanfan si loi. Wé, oh, zoué nou la mizik, zanfan si loi. Zordi mon mari kontan, Moris La Rényon fine zoinn pou mélanz séga tipik maloya. La mizik maloya, san ou moin né pli arien. Ma tienbo ou for mèm dan la mor. Mon remèrsi Bondié, sak li fine donn nou, nou kréasion, nou la mizik, nou péi. Ah, pou moin, la poin pli gayar sa pourtan, pou doubout nout kalité, nout kiltir. Zanfan si loi nou koste partazé, nou lamour, nou lamitié èk nou lékèr. Wé, oh, zoué nou la mizik, zanfan si loi. Azordi moin lé fièr, zoué in frèr. Dan tout koin ma mèt aou anlèr. Wé, oh, zoué nou la mizik, zanfan si loi. Wé, oh, dans nou la mizik, zanfan si loi. Wé, oh, zoué nou la mizik, zanfan si loi. Wé, oh, zoué nou la mizik, zanfan si loi. Wé, oh, dans nou la mizik, zanfan si loi. Wé, oh, zoué nou la mizik, zanfan si loi. Wé, oh, dans nou la mizik, zanfan si loi. Wé, oh, zoué nou la mizik. Ében, nou revoilà apré le morso de Indigo é Désiré François. Èske i arivré aou osi évantuèlman de fèr dé featuring konmsa avèk d'ot pèrsone, an mélanzan in ti pé le maloya avèk le séga ou avèk ot shoz, koi ? Oui, oui, oui. Ben, moin la u la shans partaz divèr sèn avèk Jérôme Payet, ke mi di bonjour d'ayèr. Li la pèrmèt amoin osi de plas in morso sur son dernier album li vien de sortir, Quoi que je dise. É voilà, moin la voulu fé sa an duo, sé in janr de maloya éléktrik, é ke le gars i ramèn sa ti toush, sa toush pèrsonèl ali, an fèt, ouais. Sa signatir vokal dedan, é voilà, nou la fé in ti partaz pou ke nou retrouv anou in pé dedan sak nou yèm, La Rényon, hein, mélanz in ti pé. Ou dizé ke ou fézé pa ke du maloya, mé osi ot shoz. Oui. Mé sé koi lot shoz, alor ? Lot shoz, i prèsk fé in pé de séga, i fé in pé de romans, é mi konpoz, é mi shant, é voilà. I prèsk rakont in pé la vi kotidièn, la vi, sak mi viv, lé pasaz ki, voilà. É kan ou shant la, dan in inivèr in pé koi, in pé pli séga ou in pé pli, kan ou di ou fé dé romans, mé dé romans, koman, dé balad ? Ouais, lé ti balad, défoi, vréman, ti morso dan la pèsh, ou... Parske fo dir ke lé mizisien osi, in, ou fé de la gitar, ou fé in ti pé de tout. Ouais, in ti pé de tout, bin. In ti pé de tout, in. É voilà, Ti Prince, voilà, Ti Prince i èm voyazé in pé dan la mizik, an fèt. I èm éséy tout stil de mizik. Mi fé in pé de reggae, seggae, é voilà. Mé talèr ou la di amoin konmsa ke néna in mizik ou èm bien osi, sé la mizik morisièn. Ah oui, oui, oui. La mizik morisièn, in. Poukoi sa, sèt sansibilité dan la mizik morisièn ? Parske banna néna in ti trik an plis ke nou, oubien kan banna i shant, nou gingn plis frison, koi ? An fèt, si ou vé, pou moin, mi èm la mizik morisièn déza par rapor a lanbians déza, in. É osi, moin la voulu fé mon group Ti Prince par rapor, voilà, par rapor le klip la, Désiré, mi di, sé kèlkin ki lé fran dan sé parol, i rakont aou listoir, i donn aou anvi d'ékouté, ouais, néna le débu, néna le milié, néna la fin. Ouais, ouais. É ou rotrouv aou dedan, nou rotrouv nou tout, an fin de kont, nou rotrouv le péi, le pèp, ouais. É sé sa ke la donn amoin anvi de mont le group Ti Prince épi éséyé de fé kékshoz. Ouais, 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 ouais. Mi di ke moin, mi fé pas mon mésaz osi dan mé shanson, épi É ou na dé zartis konmsa, in pé konm ou la, i fé dé morso, mé sé vréman dé tèks ke zot i ékri. Ouais. Moin, é in ti pé konm Denis Fricot, ou koné ? Ouais. Ouais. Sé in artis sinp, mé ke mi èm bien, an fèt. In, in. Ah ouais. Sak mi èm bien shé Denis Fricot, sé son tinb de voi, la kalité la voi néna. Ouais, ouais. É voilà, le morso, konm mi di, le morso, i pé konsèrn aou, i pé konsèrn amoin, i pé konsèrn tout le moun, ou konpran ? Ouais, ouais, ouais. Nou tout i pé pas par la. Ouais. É voilà, é Denis, la, sé in gran ékrivin. Li la ékri pou plizièr pèrsone. Li la ékri pou Ségaël, li la ékri pou pa mal de pèrsone isi. É sé vré ke sé l'un des Mauriciens devenu un petit peu plus créole ici maintenant, parce que maintenant Denis Fricot habite à La Réunion. É sé tan mié pou nou, parske li aport sa koulèr isi aux artistes de La Réunion. Franchement, ouais. É sa, i èd anou, i élèv anou in ti pé plis. Bien sûr, i donn la fors osi, tout bann zartis la, la bezoin de réisir osi, bin, i trouv la fors dan sa, ouais. Nou ékout ali in ti kou. Fé pété. In, Denis Fricot, é le morso i apèl, néna la mèt laba, Di amoin si. Mé bon, alé, Di amoin si. Le soir larivé, mi lé tousèl dovan la télé. Mi atann ki, mi atann koué, mi koné ke ou sava pa rantré. Out parfin dan nout kaz i flot ankor partou. Dan nout li, mi ariv pa, non, dormir ditou. Mi lé dan silans èk mon kèr déshiré. Mi gingn pi somèy, néna k mon zié pou pléré. Mi lé dan silans èk mon kèr déshiré. Ébin, nou rovoila, nou lé ankor la, toujour la, dan lémision Koz pou nou, avèk Ti Prince. Ti Prince la fé la rout dopi Saint-Joseph laba ziska isi mèm, o studio de Kanal Austral a Saint-André. Ti Prince, i paré ke Saint-Joseph, sé péi Bondié. Hein ? Ah ouais. Lé vré, sa ? Mé la, mi pans, kom li lé la, sé La Rényon, sé péi Bondié, koman la rozé la. I plé sur tout La Rényon aktièlman. Ouais, ouais. É sé vré ke Saint-Joseph, sé vréman sak i apèl le foyer, oubien, non, non, in vivié d'artis. Sétadir ke néna bonpé d'artis ki sort Saint-Joseph, parske Saint-Joseph, papa Bondié, laba, tout demoun i shant. É dayèr, kan demoun i koz, laba, i shant. Donk, lé normal ke tout demoun lé shantèr laba. Sé vré ke nou la fé in tès in zour é dan tout lé zartis ke néna La Rényon, néna plis de 20 % i sort de Saint-Joseph, hein. Ouais, néna bonpé d'artis Saint-Joseph, an fèt, ouais. Un sur cinq i vien de Saint-Joseph. Ouais, ouais. Néna in éksplikasion siantifik ou pa ? Lésplikasion siantifik, mi koné pa. Ou pa ? Mé mi pans ke lé di sirtou o zorizine, o zansèt, épi sa, demoun, dopi lontan, demoun i boir ti kou d'sèk, é té i shant dovan la boutik, bin, tousa, ou konpran, sa i rès. É de zénérasion an zénérasion, bin, i tonm dan le bin mizikal, si ou vé, ou konpran. Voilà. Le dézièm, sé Saint-Paul. Ouais, ouais. Ouais. Mé bon, i tonm dan le bin mizikal, ouais. Ouais, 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 ok. Apré, i fé di bien, é moin lé kontan d'èt dan le bin mizikal, parske la mizik i aport amoin bonpé, i aport amoin bonpé dan ma vi, mi di, pou moin avansé. É pou moin rès lé pié si la tèr osi. Parske si sé pa la mizik, mi pans ke moin té fine dérivé osi. Ah ouais. Bon, donk la mizik, kom nou la di kèlk-in, sé in bon médikaman, alor. In bon médikaman, ouais. Ah, ah, dakor. Ti Prince, nou la di talèr, ou la pa ankor d'album aktièlman. Non. Ou na kèlk morso aktièlman, pa mal de morso, hein. Ou na in klip osi avèk, ki apèl Marmay Lakour, Marmay Lakour, ouais, ke nou vèra talèr a la fin de lémision. É sé vré ke kan i fé di maloya konmsa la, hein, kom ou la fé di maloya dopi toujour, hein, dopi pa mal de tan konmsa, lé jan di maloya, i sort prèsk zamé dé album. Maloya lé fé pou zoué. Ouais, ouais. Sé in pé sa osi. Si ou vé in pé, le maloya lé kom in mizik ankor in pé sal pou la plipar, si ou vé, ou konpran, parske li dékol pa vréman kom le séga, kom le reggae, tousa, mi vé dir. Ouais, li va rès dan la kour La Rényon la mèm, hein. Mé ouais, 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 le maloya. É sé dèrnié tan, nou la vi le maloya avèk dé pèrsone, dé group, hein, la grinpé, parske le maloya, sé lé zartis de mintnan la kontribié a mèt nout maloya osi anlèr, hein. Exactement. Avan, nou lavé lé zansien, mé la, mintnan, nou la, fo dir ke nou lé gaté a La Rényon, parske nout bann jenn la pa larg le maloya, hein. Exactement. Mé la toujour di ke le maloya, sété in mizik ki zoué, lé an live, konmsa. Mé alé mèt in maloya sur in CD pou pouvoir vann le CD ansuit, lété pa trè rantab. Donk sé pou sa ke kèlk-in, lé gran zartis, la mèt lalbum sur zot morso sur in CD, épi lézot la di, ah, moin, mi zoué konmsa. É ou, pou linstan, ou la di ou zoué konmsa, hein ? Mé ou na osi dé projé d'album ? Ouais, nou na dé projé la. Bin, an fèt, bin, la, Ti Prince i sa reprann in pé lé répétision la, parske mi prépar in plato live bientôt avèk dé nouvo mizisien. Donk, mi vé éséy fé le posib, omoin, éséy fé in ti sipor pou demoun i ékout in pé. Épi, voilà, ma balad in son osi sur Facebook, sur lé rézo sosio é tousa. Donk voilà, é kan ou voi in son, kan ou na, ou machin aktièlman, sé koi, sé di maloya, plito dé balad, hein ? Non, la, ma anvoy in ti séga, in ti séga. Parske ou fé osi séga. Ouais, mi fé séga, ouais, ouais. Dakor, alor. Mi èm sa, moin, mi èm sa. Ah, ouais. É donk, tout sé morso-la, sé ou mèm ki ékri ? Maloya, sé plis mon ti kouzin i ékri. É moin, bin, moin, mi poz la voi leader dsi, épi nou travay an group, nou poz lé vokal pou lé zaranzman vokal. Mé sinon, Ti Prince, sé moin i konpoz, sé moin i ékri, épi voilà. É dan zot maloya ke ou shant dsi la, hein, é sé di maloya tradisionèl oubien sé in pé in maloya in pé éléktrik ? Si ou vé, anou, Marmay Lakour, nou la di nou préfèr gard le maloya tradisionèl mèm. Ouais. Nou sa pa... La poin d'éléktrisité, alor ? Voilà. Hein ? Nou zoué pa éléktrisité, nou mèt pa ravann, nou mèt pa kès klèr. Nou vé gard le pir zafèr, mé nou modèrniz ali. Ah, hein. Kan nou modèrniz ali, mi vé dir, a la fason de zoué. Ouais, ouais. É la toujour di ke dan le modèrnism du maloya, hein, lavé tout sak i apèl le tango. Ou koné, i arèt in kou pou i repran. Ouais, ouais. Lé zansien i di, ah ouais, mé nou, lontan, nou lavé poin sa, nou. Lontan, lavé poin sa, konm la, sé a la mod, sa. Sé sa osi, sé ti trik konmsa ki fé ki modèrniz le maloya. Parske, an fin de kont, si ou vé, lontan, maloya té kou de, ouais, de début ziska la fin. Ouais, ouais. É la, le fé ou plas in ti zafèr dedan, ou mèt in divèrsion de voi. bin, demoun i ékout, ouais, é sé sa ki rann zoli. É voilà, sé sa ki fé ke le maloya i modèrniz de nos jours. Et du coup, maintenant, ce maloya-là, si ou vé refèr le morso, lé oblizé d'ékrir ce morso-là. Parce qu'il faut bien connaître à quel moment il est à l'arrêt, à quel moment il reprend. Alors que longtemps, le maloya été ékri pa, c'était vraiment du live, comme ça, hein. Lontan, an fèt, lontan, ou mèt dé parol, mi mèt dé parol, lot i mèt dé parol. Voilà. Nou répèt sa ankor 40, 50 foi, oui, voilà, voilà, hein. Et le fait de chanter un coup, l'autre il répète, il chante un coup, il répète. Ça, c'était vraiment ce qu'on appelle les canons du maloya, c'est-à-dire tout ce qui revient tout le temps dans le maloya, hein. Maintenant, le maloya est devenu presque à la limite une balade, il écrit une histoire dans le maloya, hein, aussi, hein. Exactement. Ben, la plupart des gens maintenant, sé sa, kan zot i shant in maloya, sé pou zis fé pas zot mésaz, tu vois. É sé koi i donn la fors maloya i voyaz maintenant ? Sé kom i di, oh, kom di talèr, sé dé pèrsone kom Lindigo, Urbain Philéas, lé boug i travay ansanm. Voilà, sé tip kom le maloya, l'UNESCO, ben, i mèt la min ansanm, i fé in fors tousa. É tousa i fé ke, ben, le maloya, sa va, sé gras a dé pèrsone komsa osi ke le maloya i tien debout é i avans, i modèrniz, ouais. Hein, é nou parl bonpé de maloya zordi, normal, hein, Ti Prince i fé du maloya. Li fé dé balad osi, pétèt in instan, li va mont anou in ti pé sé koi li fé kom balad. Donk, le maloya, hein, é la di amoin talèr, le maloya lé antrin de se modèrnizé in ti pé, tout en gardant ses instruments d'origine et tout ça, hein. É kosa ou pans de l'avenir du maloya ? Ou pans ke néna ankor a modèrniz ali ankor plis ke li lé aktièlman, néna ankor dé shoz a fèr ? Oui, oui, ben, forséman, mé nora touzour ot shoz. De tout fason, ou koné trè bien, kom tout le moun i koné, la mizik lé infini. É ou na touzour in ti zafèr, i sort dan out mémoir, ou mèt plas sa par isi, plas sa par la. Sé sa ki fé ke lé kom lé zansien morso, Gramoun Lélé, Gramoun Lélé i shant a sa fason. Zordi, lé zanfan i repran, dot group i repran. Ouais, ben, i mèt sa zot sos, sé sa ki fé ki modèrniz zafèr, ou konpran ? Donk, le maloya nora touzour in évolision, kom tout stil de mizik, mi pans, hein. É in zour, ou trap out gitar, ou fé in ti arpèj, donn in ti balad dedan, avèk dé son de maloya dèrièr. Ouais, pourquoi pas. Parske sa, sé in afèr ou gingn fé, ou sa ? Ouais, ouais, ouais. Parske ou na in morso i apèl Vagabondage. Ouais. Vagabondage, hein. Ékout, sak nou fé, sé ke na in gitar dèrièr laba. Moin, mi pran in gitar bas, nou fé se morso-la. Ok. É apré, nou rovien apré é nou sa rakont in ti pé zistoir su se morso Vagabondage la. Ok, pa de sousi. Lé bon ? Lé cool. Ok ? Ok, lé bon, korèk. Richard lé pré de lot koté, li lé la osi. É nou atak tout de suit se morso-la, nou artrouv tout de suit apré. É la vi vagabondaz. Moin la véki la vi vagabon. Dan tan kan moin té pli zenn, momon té di amoin, mon garson, mars droit, fo pa rant dan problèm. La pa pou sa mèm ou lé zenn, mé solman lès pa domoun mars si out pié. Mé solman lès pa domoun mars si out pié. Zis dan tan apré la ni la mizèr, djembé roulèr, kayanm pikèr, la rant dan mon vi la ni zolé. La bèrs amoin dépi tan pti ziska zordi. Mé solman lès pa domoun mars si out pié. Mé solman lès pa domoun mars si out pié. Bout an bout la mi pran konsians. To ou tar ma tir mon révérans, mé sirtou sra san régré. Kan ma fèrm mon zié pou moin alé koté Bondié. Mé solman lès pa domoun mars si out pié. Mé solman lès pa domoun mars si out pié. É la vi vagabondaz. Moin la koni la vi vagabon. Moin la véki la vi vagabondaz. Moin la véki la vi vagabon. Ében, nou rovoila apré se morso Vagabondage. Vagabondage, la, mi ékout in ti pé, zénéralman, mi ékout pa, mé tèlman konsantré sur ma gitar ke la, mi ékout in ti pé Vagabondage. Sé koi se morso, la ? I parl de koi ? I parl de pèrsone la, in ti pé vagabon, konm i di ? Oui, oui, sé sa, an fèt. I parl in ti pé de ma vi pasé, épi in ti pé osi de mon papa osi an mèm tan. Parske nou la u konm, si ou vé bien, in vi in pé volaz, in pé vagabondaz, té... Papa tout. Ah oui. É voilà, donk, voilà, la, i rézim sa in pé le morso, épi zis pou dir ke le morso la, zordi, bin, la vi vagabon la arété, an fèt, voilà. Ah ouais. É se morso la, li lé pa sur internet, i pé pa retrouv ali ankor okin androi la, in. Non, non, pa ankor, pa ankor. Li lé vréman an éksklizivité aktièlman zordi la, in. Donk apré, nou va retrouvé, parske i sifi d'alé sur YouTube, va trouv lémision, dan lémision, nou nora le morso, in. Mé an tou ka, ou na dé projé d'album bientôt, é pétèt ke se morso la, mi pans ke sirman li sera dedan. In ? Oui, va fé parti, va fé parti dedan, in ? Dakor, alor, OK. Ou koné, Ti Prince, si lavé pou kozé la, in, nou té koz pandan dé zèr, tèlman na de shoz a dir sur la mizik, sur out mizik. Parske i fini pa ankor. Na ankor dé shoz ke ou sa mèt an plas dan lé zour a vnir, dan lé moi a vnir, dan lé zané a vnir, in. É sa, toujour laba a Saint-Joseph, in. Toujour. Dé projé d'ékritir ankor, dé projé de morso ankor. Ouais, bin la, ma romèt amoin in pé a lékritir la, épi, ouais, bin, ti pé, ti pé, ti pa, ti pa, an avans, la, nou va koné kosa i fé. Dakor, alor. Konmsa, lavnir i prézèrv amoin la mizik. In, in. É i ariv aou fé dé sèn, ou dé prestasion shé dé jan, Oui, mi fé de soiré, mi fé mariaz, diné dansan, kominion, sirpriz, anivèrsèr. Mé koman sa i fé alor ? Koman si in moun na bezoin, oui, i gingn pa zoinn aou la, li na pa niméro la, pa rien. Koman i fé ? Mi lès mon niméro. Ah, mé donn anou niméro alor. Niméro. Ti Prince, 06 93 42 54 64, pou zot soiré, ézit pa, Ti Prince, i mèt le paké. In, Richard la profité an lokazion, la ékri kot sit la. Ouais, rogard la, lèr li la, in. Korèk. Lé bon. Donk, si zot na in ti spéktak ke zot vé in morso, é Ti Prince vien shant in ti pé, pétèt in ti pé de maloya, mé in ti pé de balad osi, bonpé de balad, in. Oui, bien sir, bien sir. Si zot i vé Marmay Lakour ou Ti Prince, zot i pé zoinn amoin la dsi, na pa de sousi. Zot i fé osi in ti pé d'interprétasion, morso dé zot ? Ouais, bin, i ariv ? Ouais, ouais, in ti pé de Johnny, défoi. Ah ouais, ouais, ouais. Ah, avèk gayar, alor. Eh, le niméro lé la, in. Donk, tout le moun i koné koman i fo fèr. In ti pé de Johnny. In ti remèrsiman pétèt avan nou fini ? Ouais, bin, in ti remèrsiman. Bin, mèrsi aou, mèrsi Nila, mèrsi lékip, mèrsi La Rényon, mèrsi pou sak i suiv Ti Prince dan son débu de lanvol, mi diré. Mèrsi mé zanfan, ma ti fami i suiv amoin osi. É, bin, nou artrouv bientô, mi éspèr. Bien sir, in, na okin rézon, in. Ni la, i mont le kaméra, sa sé lé vot. Nou artrouv bientô. Lé bon, alor, OK. An tou ka, mèrsi bokou, fé anou plézir d'avoir aou zordi dan sèt émision Koz pou nou. Nou na tout de suit out klip ki apèl Marmay Lakour. Alor, se klip Marmay Lakour la, sé avèk in pakèt de moun ladan. Sé dan in group, sa, koman ? Ouais, Marmay Lakour, sé in group familial. Ouais, in ? I sort de le pli ti kouzin ziska pli vié kouzin, si ou vé bien. Ouais. Donk voilà, pou an brèf, vit fé, Marmay Lakour, sé parèy, le jéran du group, sé mon ti kouzin, é nou la komans zoué ansanm dan tan mélanz nasion, tousa. É du kou, nou la pa voulu largé, nou la voulu tienbo le maloya, é nou la form in group familial. Épi nou té répèt shé ma tati. Voilà, la, lé zafèr, tiens, nou té fé dan le shemin, té fé dézord, la loi té vien rod anou, arèt fé bri, arèt fé bri. Ah bon ? I di, arèt pa, kan la loi sa va, nou komans. Donk, le maloya, de tout fason, la toujour été in pé revandikatèr, ziska tan ke Magay i ariv a bout é fé le ti album, épi voilà. Dakor. Nou rogard sa tout de suit, alor. OK, super. Marmay Lakour. Épi apré, nou nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émision Koz pou nou sur Kanal Austral et bien entendu aussi sur Piment TV. Allez, à la semaine prochaine. Kan nou lé dan kontantman, pou partaz o mèm moman. Anou mèm marmay, anou mèm marmay lakour. Oui, avan nou zoué na gingn bèzman, mèm an zouan sou la pli, lo van. Anou mèm marmay, anou mèm marmay lakour. Kan nou lé dan kontantman, pou partaz o mèm moman. Anou mèm marmay, anou mèm marmay lakour. parti, na poin lamour. Èk lo soutien tout mon bann sé rotour. Lakour. Bin, koman mi èksplik azot si na poin lamour ? Èk lo soutien tout mon bann frèr rotour. Alé, vien, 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 oui, té vien, vien, vien. Vien partaz avèk nou, é sirtou di pa nou, sirtou di pa nou. Alé, vien,